Bihikno thapogwi tei khoroksa umor sosiya bwrwi bai kharwi twlangmani eba tei khoroksa umor sosiya bwrwino khariwi twlangmani kok silchamung khoroksa police constable khlainai bwrwini bwsaini sakao. Patimung swmangkha Bismanath Gopinagar amchaini Nayapara ni bwsajwla Dulal Hussain thanai bisi sini swkang police constable Asma Begum bai hodani raida manwi nukhung khalaimani. Kaijakmani ulo simi nukha, nukhungrok kisa bereng Asma Begum ni sakao satok pitok butok khlaimani bwsai Dulal Hussain. Obo haino kok silchamung. Khoroksa police constable khlai tongmani yagulo phano bwsai bai aswk satok pitok khlaijagwi tongphano siring sorong tongkha nukhungno borom riwi eba bwsaini mungno borom rinani eba borom narwknani bagwi. A jorao no Dulal Hussain tei khoroksa umor sosiya bwrwi bai hamjakmung kwrwnglaikha eba kwtalaikha. Haino bai borok teibo bwskango bo himlaikha. A jorao no Dulal Hussain umor sosiya bwrwino sikla hinwi bo sakno sinimung rikha. Aswk bai thakliya, teibo bwskango bihikni rang bai manwi khwnwi eba jagarokbo paikha bwsaini mungwi. Paithago yokya wngwi soimani ari lai thangwi paithago bwsaini sakao thanao thangwi kok sajakha. Kok sajakmani bisingtwi yagulo bwsai tei umor sosiya bwrwino romwi thanao tubukha naimwthangrok. কি এলিগেশন আপনি? শুধু আমার ছেলের নামে কেস করছে। পুলিশে ধইরা আনছে? পুলিশে ধইরা। কোন সময় আনছে? আজকে? আজকে সন্ধ্যার সময়। আচ্ছা, পুলিশ তো কইতাছে আপনার ছেলে একটা নাবালিকা মেয়েরে একটা বাড়িতে নিয়ে রাখছিল। বাড়িতে। নাবালিকা মেয়েটা আনছে নি? আনছে, আনছে। আচ্ছা, কতদিন ধরে বাড়িতে থাকতেছে? ওই তো আজ 2 দিন। আচ্ছা, তাইনের তো আগে বউ আছে? আর বউ আছে বলতে এটা কেস টেস হইয়া রয়েছে। আচ্ছা, আচ্ছা, বউ কিতা করে? পুলিশের চাকরি করে? পুলিশের চাকরি। ও, আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? গোপীনগর। আপনার ছেলের নাম? দুলাল হোসেন। ও, আপনার নাম কিতা? নায়ক। কোন থানাতে আছেন আপনি? বিশালগড় থানা। মহিলা থানাতে? মহিলা থানা। এখন কি আপনার ছেলেটা এখানে কি অ্যারেস্ট করে রাখছে না? ও, আমি অ্যারেস্টে আছি।